Haimena je hegî ma i zai haimena je Zeme News mansa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai kepaîkeu hezie 18 kum 2022, bamai tinggî gu Zeme mansa, Zeme kone haimena hangge pau gai dai ra de lei. Myanmar kedeime mina hangna pe sipui nai pe kinapeu refugee kau Mizoram Zokhawthar kelo gene Myanmar chipaîme ne nîm tat tibe ze namai kepaîkeu hezie 18 kum 2022 tingchon 8:08 ze minute 42 hî ge Chin State of Myanmar kedei hênamkang gene chai di ze laleu lei ze kacheu lei. Zai chi pe sipui nai pe kinapeu du ze Myanmar chipaîme Tatmadaw, Myanmar Armyme ne nîm tat dibe ze kepaîkeu hezie 14 kum 2022 mai gene nîm tat ti kau de lei ze kacheu lei. Tatmadaw Myanmar Armyme ramme ne Myanmar kedei ge ziemmena ki kelak ramme tat ro ze publicme ramme ze du gekie ze tewchat chang de lei ze sa lei. Zai Tatmadaw Myanmar chipaîme ne tewchat nibe pe sipui nai pe kinapeu ruage pe sipui zi ze Lalnunpui, pe tingkum 17 kau rei lei ze kacheu lei. Zai pe kinapeu zi zene Lalrot Mawei, pe tingkum 15 kau lei ze sa lei. Zai penai hangna ze Myanmar kedei gu Commander of the People's Defence Force, PDF na kena lei ze kacheu lei. Zai Indiame ne YouTube news channel teset chipau ruage Pakistan gu news channel kat Indiame rasam ge kera sane video teleu lu ze YouTube ge upload tew, zai thumbnail kecham chambe ngaudau lakbe ramme tei lu ze penui ne kai zai logo ramme, zai kecham chambe penui samsabe tak ramme, zai Indiame gu fake anti-India content promote tew beibe ziegene Indiame ne YouTube channel teset news channel chipau ruage Pakistan gu channel kat ban tew to ni lei ze kacheu lei. Indiame ne YouTube channel ban tewbe ruage Loktantra TV kacheube channel ze 12,09,000 subscriber bam ku lei ze kacheu lei. Zai pakenabe ge UNV TV, chige ze 10,20,000 subscriber bam ku lei ze kacheu. Zai pakechumbe ge AM Rajvi, chige ze 95,900 subscriber bam. Zai pamedaibe ge Gaurav Sali Pawan, chige ze 70,000 subscriber bam. Zai pamengeube ge C Top 5 TA, chige ze 33,050 subscriber bam. Zai paserukbe ge Sarkari Update, chige ze 18,900 subscriber bam. Zai pasenabe ge Sab Kuch Dekho kacheube channel ge ze 9,40,000 subscriber bam. Zai nalangbe pa tesetbe ge Pakistanme gu News Ki Duniya kacheube channel ge ze 97,000 subscriber bam ku lei ze kacheu lei. Zai Afghanistan capital city Kabul ge heki kedibe lungge bomb pakpatbe gene mina hang 20me chai di zai mina hang 40me kahezam de lei ze kacheu lei. Zai aize bomb ze pakpatbe ze Afghanistan capital city Kabul Mosque Khairkhana area ge hegi hî ge ziemmena ramme gekieme ne wang ndui ze kakellumbe hî gene bomb ze pakpat kau lei ze kacheu lei. Zai Afghanistan kedei ge Talibanme ne control tew ze Afghanistan kedei ze teikam lube chang ge du chuna riâ changbe Afghanistan kedei ge civilianme ramme ze publicme ramme ze tewchatbe ze gekie ze pa ze sam ze seuwang ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai chige heraki kedibe ge bomb pakpat ze mina hang 20me chai zai mina hang 40me chaibe ze Afghanistanme nia lei ze kacheu lei. Chipau ruage Talibanme mina hangkat tu ga lei ze kacheu lei. Chipau ziegene news officialme ramme ne sa ze chige bomb pakpatbe ze Afghanistan Taliban terroristme ramme ne bomb ze kai ra hangge nnum gai lei ze kacheu lei. Zai chige bomb pakpat ze mina hang 20me chaibe gene Islamic gu cleric pe zi Amir Mohammad Kabuli du chai di de lei ze kacheu lei. Zai tat tibe hechai kakge du chi Afghanistan Kabul capital city ge bomb pakpat ze terrorist hênamkiangname ramme ne bomb kai bei ze bomb kedibe pakpatbe gene mina hang 10me chai zai mina hang 40me kahezam de lei ze kacheu lei. Zai chige bomb pakpatbe benai namai ge bomb pakpatbe ze du Talibanme ta hangge nnum gai lei ze sa lei. Afghanistan gu right groupme ne sa ze Afghanistan kedei ge Talibanme ne penui suisui ze teiwang lube changge civilianme ramme publicme ramme ze tewchatbe ze tingkum sangne ge sau ta de lei ze kacheu lei. Zai chuna aipau luidina Afghanistan kedei ze siakeu kam gai ra hangge nnum gai de lei ze kacheu lei. Zai Ukraine chipaîme ne Russia chipaîme gu tank Donetsk City, Ukraine ge tanrui ro ze bam ze USAme ne penui hangge artillery missile system peibe ne kapkansia de lei ze kacheu lei. Zai aize video capture tewbe ze drone tatkanruibe, drone limrobe zai ziemmena je piekanruibe gene capture tew lei ze kacheu lei, bang gai de lei ze kacheu lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 18 kum 2022 bamai tinggi gu Zeme ma nsa loi gai de lei, pie gai nime zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.